Doğadan, evimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün en çok sevdiğim yerlerden bir yerdeyiz. Karçukur Yaylası'ndayız. Gördüğünüz gibi adını hak eden bir yer. Hala kar var. Oysa ki Antalya merkezde deniz sezonunu açanlar bile oldu. Bugün çok farklı bir deneyim yaşayacağım. Geçen hafta belki izlemişsinizdir. Kayanın dibinde çadırsız kamp kurmuştum. Orada demiştim ki kar kampı da istiyorum demiştim. Bu sefer gördüğünüz gibi yamaç var. Yamacın dibine kar oyu yapacağım. Kar çukuru yapacağım. Ve orada yatacağım. Umarım başarabilirim. Çok istiyorum. Farklı bir deneyim olacak. Şimdiden iyi seyirler. Neredeyse diz kapağıma kadar geldi en çukur noktası. İnanın çok yorucu. Bazı yerler buz tutmuş. Kazması çok zordu. Yaklaşık 2 saatte anca bu kadar yapabildim. Gayet güzel oldu. Güzelce yatabilirim. Geceyi burada geçirebilirim. Rüzgar buradan estiği için, dağ tarafından estiği için rüzgar gelmeyecek bana. Epey bir yoruldum. Yaklaşık 2 saatte falan kazdım. Ben çok basit olabileceğini düşündüm ama dediğim gibi zemin buz kaplı. Zor zor kazdım. Şimdi acıktım. Saat 6'ya geldi. Hava yavaş yavaş kararacak artık. Küçük suyum bitti. Şimdi şurada akarsu var. Karların eridiği. Oradan suyumu dolduracağım. Sonra Osmanlı yakıt ocağı var. Onunla makarnamı yapabilirsem makarnamı yapacağım. Umarım yanar. İyi bir şeydir. Daha önce denemedim çünkü. Beni mahcup etmez umarım. Umarım görünüyordur. Yerin altından kaynak çıkıyor. Buradan suyumu dolduracağım. Oh. Çok iyi. Muazzam. Oh. Şuraya bakın. Dağın arkasından bulutlar süzüle süzüle gidiyor. Güneş tam tepenin ardında. Burada sadece ben ve doğa. Çok güzel. Bahtiyarım.
Yaktım ama maalesef pek bir faydası yok. Zar zor ısıtır bu suyumu. Hiçbir şekilde önermiyorum arkadaşlar. Almayın. Maalesef ateş yakamıyorum. Çünkü burada gördüğünüz böyle düşmeler de olabiliyor. Çünkü yamaca kurdum obamı. Ne diyordum? Ateş yakamadım. Dediğim gibi o likitte pek bir iyi yanmıyor. Odun modun yok zaten buralarda. Gördüğünüz gibi. Neyse ki yanıma dardanelton almıştım. Onu yiyeceğim. O şekilde karnımı doyuracağım. Hava iyice kararıyor. Neyse ki burası rüzgar almıyor. Gayet güzel. Bakalım nasıl olacak bu gece. Çok merak ediyorum. Umarım iyi geçer. Hava gayet iyi. Soğuk değil şu anlık ama gece nasıl olur bilmiyorum. Umarım bir sorunla karşılaşmam. Gayet güzel bir ortam oldu. Kimsecikler yok. Doğa ve ben. Muazzam. Hava epey bir soğudu. Çok şükür ki rüzgar almıyor burası. Gayet iyi. Hafif rüzgar var. Dışarı çıktığım zaman, buradan dışarı çıktığım zaman rüzgar var. Ama burada hissetmiyorum. Belki şu an telefondan çekiyorum kaydı. Rüzgar sesi alabiliyorsunuzdur. Çok güzel bir duygu. Doğada tek başına olmak muazzam bir duygu. İnsan gerçekten huzurlu hissediyor. Umarım size de bunları yansıtabiliyorumdur. Çünkü ben çok keyif alıyorum. Umarım siz de. Artık yatma vakti geldi. Konfor yok. O bir kesin. Ama rüzgar almıyor kesinlikle. İyi geceler.
Günaydın. İyi bir geceydi. Belki şu an rüzgar sesi geliyordur kameraya. Ama dediğim gibi bana çok azıcık bir rüzgar geldi. Onun haricinde rahat uyudum. Tabi kısmen uyudum diyelim. Çünkü burası yüksek rakımlı bir yer. Ve vahşi hayvanların olma olasılığı yüksek. Kurt gibi. O yüzden tedirgin de olsa uyumaya çalıştım. Tedirgin de olsam uyumaya da çalıştım. Güzel bir deneyimdi. Kendi sınırlarımı deniyorum. Bundan önce kayanın dibinde kamp yapmıştım. Çadırsız. Şimdi karda yaptım. Bir oyukta. Kazdığım bir oyukta. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ben çok zevk aldım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Kanalına da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.